Bonswar, nou bilten pour sa Lendi le 5 Zen. Mersi pour gard ou randevou. Dan bilten tanto, pour konmanse, nou pas lo bann pwen prensipal. Avoka premye akize dan ka soupsonnen trafik drog ki enplik de zofisye militer, i dir ki napa rezon ki zis son kliyan ki'n ganny garde lo rimann. Diskisyon in konmanse pour met plis lalimyer lo semen Baie Lazare e osi plan pour nouvo klinik. Sa in sorti dan miting piblik ki Prezidan in fer dan sa distrik ozordi. I osi annan 16 unit lakaz ki ekspekte konmanse dan sa distrik an Out sa lannen. Polisi e lezislasyon lo proteksyon e prezervasyon bann lespes andemik i parmi bann pwen ki'n ganny diskite dan en sinpozyonm pour komemor Lazournen Mondyal Lanvironnman ozordi le 5 Zen. E ozordi, Minis responsab lanvironnman in lans bann aktivite dan kad Lasemenn Lanvironnman. Lo kote lapes, SFA pe sanz fason fer son bann lagreman lapes avek lakonpannyen enternasyonal pour fer zot vin pli transparan. Sa i parmi travay ki SFA pe fer avek Fisheries Transparency Initiative, FTI. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Yannick Bonne, ki premye akize dan ka soupsonnen trafik drog kont de zofisye militer ek en sivilyen, i le sel dimoun ki reste lo rimann. Son avoka, Joshua Rivera, in met bann pwen devan lakour bomaten akoz napa rezon pour ki son kliyan i le sel ki lo rimann dan sa ka. Dan sa ka, kot o konmansman, kat zofisye militer ek de sivilyen ti'n ganny arete konman sispe dan ka soupsonnen trafik drog, i aprezan reste trwa akize. De zofisye militer baze kot gard lakot, Yannick Bonne ek Alison Labiche, ek en sivilyen, Amida Moustache. Semenn pase, dezyenm ek trwazyenm akize ti ganny large lo kosyon avek serten kondisyon. Me sa premye akize li, Yannick Bonne, in ganny kite lo rimann. Son avoka, Joshua Rivera, in fer en prestasyon an son defans devan lakour, kot in dir napa okenn rezon pour son kliyan reste lo rimann, antretan ki bann lezot akize dan sa ka in ganny large lo kosyon pour menm lofans. E ki sa i en prezidis kont son kliyan. Avoka Rivera in dir ki lapolis pe servi deklarasyon ki lezot akize dan sa ka in fer kont son kliyan, kan lalwa i kler lo ki sa pa merit ganny fer si napa okenn levidans fizik pour siport sa deklarasyon. Ki son kliyan, Msye Bonne, in fer serten deklarasyon avek lapolis, me prosekisyon pa'n servi sa konman levidans, ni prezant li avek lakour ou menm ladefans. Ki dan sa afidavit ki prosekisyon in prezante ankour, lapolis in dir ki son kliyan ti an posesyon en gro kantite sa ki soupsonnen drog, e dan sa menm afidavit, i dir ki sa drog ti ganny trouve 9 met avek son lakaz, non pa lo li ouswa dan son lakaz. E finalman, avoka Rivera in dir ki prosekisyon pe baz lo lefe ki son kliyan i en zofisye gard lakot, alor la zot dir i annan en risk sove. Lavoka Rivera in dir ki son kliyan i senpleman en mekanisyen pour bato e non pa en patron. E deplis, son kliyan napa okenn bato. Prosekisyon i kontinyen dir ki sa ka i serye e ki plis ki 837 granm soupsonnen eroin sorti abor en dhow Iranyen ki ti'n ganny entersepte in ganny sezi dan sa ka. Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, in anvoy sa ka pour ankor 2 semenn, kot i ava donn en desizyon lo si Yannick Bonne pou ganny large lo kosyon ouswa non. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki kou lavi pa pe preokip zis Sesel, me plizyer lezot pei, sirtou avek lager ant Ikrenn ek Larisi. In osi dir ki i ekspekte annan plis lalimyer ki pou ganny enstale lo semen Baie Lazare e plan klinik Baie Lazare i ekspekte konmanse sa lannen. Prezidan ti pe koz dan miting piblik ki pe fer dan distrik Baie Lazare. Manze i ser, Sesel, i en pti pe tro ser, ou konpran? Lenz, telefonn, eksetera, nou konpran, me selman manze, dimoun i bezwen manze, manze i ser, e ou la ou al 500 roupi laboutik, napa nanryen. Definitivman, i en size ki nou bezwen kontinyen debat lo la, e atraver, i pa zis Sesel ki bann pri komodite pe ogmante, me i en fenomenn atraver lemonn e i annan diferan rezon. Premyerman, i annan legoizm, kot dimoun pe rod fer en fason pour fer plis larzan, olye mazin en profi ki pou ed tou lezot dimoun pour zot manze, kapab manze. Me apre sa, i annan bann fakter eksteryer. Par egzanp, ozordi, sa lager ki mon war li, ozordi la, i pe pran en nouvo dimansyon kot i pa pou zanmen fini. Ozordi se Ukraine ki pe konmans atak anndan dan Larisi, E alors nou kapab mazinen ki pou dir sa lager pou prolonze, e en senp lager, pa en senp lager, me en lager parey ki fer kou transportasyon i double, e zis konman kou transportasyon i double, i vedir tou komodite son pri i double, i vedir osi tou ki pou dir i annan mankman serten komodite, e bann komodite tre senp, ozordi Nor Lafrik, par egzanp, pe pas dan en gran problenm akoz napa ase dible. E sa, se akoz sa lager Ukraine avek Larisi. I annan bokou pei ki pa pe ganny bann, zot lagrikiltir pe ganny afekte akoz prodiksyon bann fertilizers e tou. So, cost of living, nou kontinyen adres li, e atraver STC, wi, nou seye pour nou rod bann landrwa kot nou kapab enport keksoz pli bon marse. E nou konman en gouvernman, an relasyon avek cost of living, le moman ki nou kapab, par egzanp, nou lakonpannyen SEYPEC, i kapab aste, i kapab ganny petrol pli bon marse, i ale i aste, e sa i fer ki elektrisite i kapab desann, e sa lannen elektrisite in desann anviron 1 roupi, pri fuel lo laponp, e la mon anvi dir ki ozordi pri fuel lo laponp in desann. Benzin in desann par 82 sou e diesel in desann par 32 sou. So, nou sey pase pour ki dimoun i kapab ganny en pli bon lavi. Bon, mon reste anler Val d'Andorre. Be kot nou reste anler, ler dir ou 6 er i sonnen, in fini fer nwanr partou deor. Mon ti a kontan kanmenm zis de lalimyer ti a met la de poto anler kot nou. Ti ava en gran plezir pour mwan. Mon ti ava kontan dir ki pour sa lannen, i sipoze annan 23 lalimyer ki pou ganny enstale dan distrik Baie Lazare. I tigit, parski distrik Baie Lazare i en gran distrik, me akoz sa i enn bann size ki pe ganny leve dan preski tou bann distrik, nou'n fini konmans ganny en konversasyon avek PUC, avek Land Transport ki responsab, pour nou regarde ki mannyer nou kapab enstal bokou plis lalimyer, spesyalman parey ou'n fek dir ou menm ou, dan bann landrwa kot i vreman fer nwanr, akoz lalimyer, spesyalman nou bann madanm ki travay lotel oubyen ki bezwen al travay granmaten pour zot sekirite. Alor sa i enn bann size ki nou pe pran li serye, e alor dan bidze pour lannen prosenn, pa bezwen etone si zot war ki pou dir i annan provizyon pour bokou plis lalimyer. Non, non, 7 an depi nou anvoy François travay. 7 an i pe demann zot en klinik pour Baie Lazare. Prezan mon pe gete ki zot pe fer konsernan sa klinik. Klinik ozordi i dan bidze, i dan bidze, e nou pe finaliz bann plan, e si tou keksoz i mars byen, nou pou kapab sa lannen trouv komansman sa proze. Pandan miting piblik Baie Lazare, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in osi anons nouvo proze lakaz Anse Poule Bleue kot ex Gondwana site. 16 unit lakaz i ekspekte komanse an Out e konplete an Zen lannen prosenn. Demen, miting piblik pou fer dan distrik Pointe Larue, 5 er apremidi, kot sant kominoter. Minister Lasante i dir ki i pe entansifye son progranm ledikasyon lo bon kalite manze, sa anliny avek tenm Food Safety Week sa lannen, ki Food Standard Save Life. Manze i ganny dekrir konman en disiplin syantifik, e zisteman pour lansman Food Safety Week apremidi, in annan plizyer prezantasyon sorti kot Departman Lasante, Departman Lagrikiltir, ki zot tou zot in met lanfaz lo bon kalite manze ki nitritif pour gard pep an bonn sante. Kordinater Food Safety Week, Naomi Lawrence, i dir ki zot sey otan ki zot kapab pour fer sir annan bon kontrol lo standar bann manze ki rantre dan pei. Nou tann sa tenm sa lannen se Food Standards Save Life. Ki sa tenm i vedir pour Sesel li menm? Wi. Letan en dimoun i konsonm en manze, i annan diferan bann standar ki sa producer, sa processor, in bezwen adopte pour li kapab fer sir ki sa manze i safe. E sa lannen, sa tenm in ganny swazir pour ede pour anmenn en pti pe plis latansyon pour ankouraz bann dimoun, tou dimoun anefe, depi en producer ziska en konsomater, pour fer sir ki nou adopte bann bon standar all along the food supply chain, pour fer sir ki manze i reste sen. Konplent ki i annan serten keksoz ki pa lo standar, e eski la ou kapab garanti ki tou sa ki rantre Sesel i standar konman manze? Anefe, i en pti pe difisil pour dir, me selman nou fer bokou bann monitoring e nou ase satisfe. Me letan nou pick up en keksoz, nou toultan resample e revwar petet kote ki annan serten breakdown. E zis pour le rapel osi, nou pa koz zis lo lenportasyon, nou annan bokou prodwi osi ki ganny fer lokalman, bann pti biznes, parey nou dir. E sa osi, sa bann dimoun i bezwen fer sir ki zot pe adopte bann bon standar. Enn parmi bann standar se parey labeling. Nou ensiste ki dimoun i label byen zot prodwi, lenformasyon i kler, pour ki sa dimoun ki pe konsonmen i konnen at the end of the day ki annan dan sa manze. Nou menm dir i annan bokou bann lezot good practices, bann standar tel parey ki nou ankouraz dimoun pour lav lanmen kontinyelman letan nou pe prepar manze. Sa osi i bann good practices ki dimoun i kapab fer pour fer sir ki manze i reste sen a lafen di zour. Lo kote ledikasyon, Madanm Lawrence i dir ki Minister Lasante pe fer kantite pour edik piblik lo kalite manze ki zot devret pe konsonmen, menm si i pa fasil. Me selman nou kontan parski nou annan lezot bann partner ki ed nou dan sa lalit food safety. Nou annan bann lezot lorganizasyon tel parey Fair Trading Commission, nou annan Biosecurity Department, nou annan Seychelles Bureau of Standards. Zot osi, tou dimoun pe zwe son rol. E nou menm vwar pour dir, menm letan nou bann zofisye i al fer bann lenspeksyon dan bann landrwa ki prepar manze, letan nou pe enspekte zot landrwa pour get en pti pe lizyenn ouswa sanitasyon, nou profite fer bokou ledikasyon. Kordinater Food Safety Week i dir ki zot rankontre pa mal defi letan ki zot pe fer zot louvraz. E la zot pe demann manm piblik an zeneral pour korpere letan ki zot vin pran bann lesantiyon pour teste, akoz sa rezilta ki partaz avek zot apre i pour zot prop dibyen e benefis. Pour bouz delavan avek zot progranm food safety, Minister Lasante i anvi ranforsi zot partenarya avek zot bann partner pour fer sir ki zot ariv lo target ki zot anvi. Pour mark Food Safety Week, en seri aktivite in organize. State House in anonse ki Vandredi le 9 Zen, zour lanterman defen Larsevek Emerit Fred Chang Him, pour en zour dey nasyonal. Par lord Prezidan, paviyon nasyonal pou an bern depi 6 er bomaten ziska 6 er diswar, konman en siny respe. Dan en kominike, State House i dir pour ki manm piblik i kapab rann zot dernyen respe, bann lorganizasyon servis piblik, gouvernman e paraetatik i kapab konsidere pour donn zot anplwaye apremidi off, me sa a depann lo bann legzizans zot travay. Sesel in ganny lekipman sekirite ki enkli transpor avek gouvernman Lemirat Arab Ini. Se biro Prezidan ki'n fer sa lanons, kot in dir ki tou depans, enkli pour aste, transfer sa bann transpor, in finanse par UAE. En lot lo lekipman pour lapolis i ekspekte ariv dan pei byento. I dir sa pou i dan kad relasyon bilateral ant le de pei. Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim son gratitid anver gouvernman Emirat Arab Ini pour son sipor kontinyel pour siport Sesel dan tou laspe son devlopman. Lapolis in konfirmen ki'n annan en aksidan ase grav ki'n arive Rivyer Anglez, kot en zonm in ganny tape avek transpor. Sa zonm in ganny transporte lopital pour swen medikal irzan. Lasemenn Lanvironnman in konmanse ozordi avek lansman ofisyel ki'n fer Praslin. Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman i dir ki zot anvi vin pli pros avek lakominote e sansibiliz dimoun lo lenportans nou lanvironnman, e sa lannen pli spesifikman lo danze ki polisyon, salte, plastik i anmennen. Zisteman, lansman progranm ti fer Tamatave Estate, Grand Anse, dan prezans serten zabitan, etidyan lekol e zofisye sa minister. Apre sa, zot ti al lo lans Grand Anse pour ranmas salte. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, i dir tou dimoun i bezwen met zefor ansanm pour anpes polisyon plastik dan pei. Nou'n fer resorti komitman gouvernman anver sa demars, ki en demars global. Me mon krwar i enportan ki nou santre sa dan nou bann zefor ki nou fer lo teren, kot nou, dan nou kominote, e pourkwa pa isi dan nou bann estate kot nou pe fer zefor pour nou, par egzanp, anmas nou bann boutey plastik, nou separ nou salte e nou fer sir napa okenn keksoz ki pe al dan lanvironnman ki pou polye nou lanmer ek nou bann lespas otour nou. Dan sa lannen, letan nou pe adres bann size lanvironnman, nou le bouz from agreement to action. Nou annan bann SDGs, bann Sustainable Development Goals, nou annan plizyer lanbisyon ki nou'n kominike nasyonalman, me nou bezwen bouz ver aksyon. Pandan lansman ofisyel Lasemenn Lanvironnman, Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman in osi remet en proze avek lakominote Tamatave Estate. Divizyon Ledikasyon Lanvironnman ti pe travay avek sa kominote e bann etidyan lekol segonder, sirtou bann ki dan progranm TVET, pour fer bann ban ki pe benefisye lakominote an antye. Pour plizyer semenn, bann etidyan lekol Grand Anse Praslin, en group zenn ki laplipar dan progranm TVET, in travay dan gran ker soley, pe bouy siman, prepar dibwa ek teren, e mont blok pour fer bann ban pour lakominote Tamatave Estate, Grand Anse Praslin. Sa i en progranm Divizyon Ledikasyon Lanvironnman dan Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman. Pandan lansman Lasemenn Lanvironnman, sa divizyon ti remet sa proze dan lanmen lakominote Tamatave Estate e sa bann zenn travayer ti ganny rekonpanse pour zot travay dir. Pour nou kontinyen ankouraz zot, Minister Lanvironnman in deside donn zot en pti pak ki annan tou sa pti zouti ki zot ti servi isi. Pour fer sa bann ban in demann materyo, me osi abilite. Laplipar sa bann etidyan ti mank abilite ler zot ti konmanse, me avek led ek pasyans bann ansenyan ek travayer dan minister, zot in reisi devlop bann abilite ki fer zot fyer ozordi. Avek sa konnesans la, eski ou krwar ou kapab fer bann lezot keksoz apard ki ban? Byensir. Parey fer lili, de koumsa, wi. Apre nou kapab parey en miray, akoz nou fini konnen mannyer met mandil drwat, mannyer pour servi en lapel, en touwel, ou konpran? Akoz ou'n anvi vin ede? Mi sa koumsa mon konnen, mon reste pre la, lo bor, prezan mon dir koumsa mon kapab vin ede. Prezan mon a dir ou, li kapab fer tou sa bann keksoz ki la. Apre ler misie montre nou pour porte lo telefonn, apre nou dir, a ben, a manke nou kapab fer li a. Mon ti abitye war bann manrmay pe asize la lo pelman. Prezan toultan ler loto i vini la, zot bezwen sorti. E sa prezan ler mon get la, par lafnet la, mon gete kot sa bann manrmay pe asize, mon dir, a, nou byen fer nou poze. Kontan, bokou kontan. Apard fer ban, Divizyon Ledikasyon Lanvironnman in enstal en sistenm delo resiklaz pour sa kominote e fer zot kado plizyer bin salte. Lakominote ti'n eksprim zot lanvi pour annan serten pye fri ek zepis. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ti premye pour plant en pye bilenbi. I enportan ki nou bann rezidan i zwenn ansanm e zot kontinyen sa zefor pour fer sir ki nou estate i vin en landrwa ki nou konfortab pour reste e ki an sekirite pour bann zanfan. Ti a byen si, par egzanp, nou ti annan en mason ki ti a donn nou lanmen fer bann ban dan bann estate. I annan, mon mazinen, dan bann apartman ki la, i bezwen annan en mason par la, i bezwen annan en sarpantye, i bezwen annan dimoun ki konn plante. Alor ti a bon nou ganny en pe plis sa bann dimoun pour donn nou lanmen. Akoz lafason ki bann zabitan i travay, i pa ti fasil pour zot asiste sa lekip lo teren. Me zot in demontre zot lapresyasyon dan lezot fason. Bann dimoun isi i annan zouti ki nou, nou reste, nou laplipar nou i maye. So zot ti donn nou, zot ti pret nou zouti, ou konpran, pour nou fer en pe louvraz. E apre, delo, elektrik, tousala nou ganny la avek lakominote. Lo kote bann zafer ban, plante, met basen delo, setting up, nou annan en kenzenn manrmay, e zot plis Praslin segonder, manrmay TVET. Sa i bezwen bann louvraz ki zot sipoze pe aprann fer, me mon pou dir sa bann manrmay in fer en travay fantastik ek nou. Zot in obeisan, zot in disiplinen, zot in motive, zot in anvi travay. Se pour sa ki ou war nou ozordi nou'n donn sakenn en pti set zouti, akoz nou'n vwar sa lanvi ek zot. So nou bezwen ankouraz zot ler nou war manrmay koumsa. Avek konesans ki sa bann zenn garson in anmase avek Divizyon Ledikasyon Lanvironnman, zot in fer plizyer ban dan lakour zot lekol segonder Grand Anse pour benefisye bann lezot etidyan. Pour bann ki dan progranm TVET, parey avek Jude, i donn zot en lot loportinite travay ler zot fini lekol. Lotel Constance Le Moria Praslin in osi fer aktivite netwayaz ozordi a lokazyon Lazournen Lanvironnman. Zot in ganny partisipasyon serten etidyan lekol segonder ek primer Grand Anse Praslin. Netwayaz ti konmans andeor baro sa lotel e ale ziska kot laboutik Mas Anse Kerlan menm. Bann etidyan in anmas bokou salte plastik dan lapay e osi rigol dan sa zanmirant. Sa lotel i toultan pe travay avek bann etidyan ki dan klib tourizm ki fer diferan aktivite pour sansibiliz zot lo lenportans protez lanvironnman. Responsab seksyon biodiversite kot lotel Le Moria, Robert Matombe, i dir ki sa voyaz zot in deside netway andeor lotel. Parey nou konstate, toulezan nou pe netway lotel Le Moria. Alor nou pe donn en pe dan led dan kominote e nou pe involve bann zanfan lekol, setadir nou konmans dan en zenn az, edik manrmay lenportans pour keep lanvironnman prop. Se sa rezon ki ozordi i annan kantite zanfan lekol ki pe ede dan sa travay pour anmas bann salte andeor lotel. Ki bann kalite salte zot anmas plis? Basically, sa ki nou pe war bokou, i annan bokou plastik. Sirtou nou pe koz bann pake plastik, pake chips, bann, ou konnen, bann diferan dese ki fer plastik, parey boutey menm juice. I annan kantite, kantite. Ou kapab remarke kantite salte ki zanfan in anmase, i vreman, vreman bokou. E nou'n osi koz avek en lot travayer Constance Le Moria ki dir vreman konsernen anver lapropte nou lanvironnman. Nou'n dekouver sa progranm pe fer pour a lokazyon Environmental Day. Nou'n deside pour nou volonter pour anmas salte dan zanmirant kot lotel. So mon pou ankouraz zenn e piblik an zeneral pour pa tro zet salte akoz i detri nou lanvironnman. Espesyalman bann bout sigaret ki nou'n anmas bokou, bouson, pake Twisties and so on, plito met dan plastik, zot ava depoz li pli lwen. Travay lo propagasyon bann plant andemik, polisi e lezislasyon lo proteksyon e prezervasyon lespes andemik, proze travay lo prezervasyon plant i parmi bann pwen ki'n ganny diskite dan en sinpozyonm kot lasal konferans Mize Listwar Sesel bomaten. Sa aktivite in organize pour komemor Lazournen Mondyal Lanvironnman ki selebre ozordi, le 5 Zen. Se Mize Listwar Natirel ki'n organiz sa sinpozyonm avek bi kontinyen sansibiliz piblik, partaz bann sikse osi byen ki bann defi, montre kwa ki pe ganny fer, osi byen ki mannyer pour kontinyen protez sa bann plant. Lespes entrodwi anvaisan pa nou sel defi. Nou osi annan pour fer fas avek sanzman klima, dife lafore, apre nou prop dimoun. Nou prop dimoun ki al dan bwa, i war keksoz zoli, ale nek i pran, i al plante kot li. Kirater Erbye Nasyonal, Charles Morel, i koz lo bann menas kont bann plant andemik Sesel. Apepre en dizenn zofisye sorti dan diferan lazans osi byen ki departman ki angaze dan prezervasyon bann plant andemik Sesel in abord lo plizyer pwen tel ki proze e travay ki annan lo prezervasyon plant, bann polisi e lezislasyon lo proteksyon e prezervasyon lespes andemik e travay lo propagasyon bann plant andemik. Bann envite ki ti enkli bann etidyan ti osi ganny sans pour demann kestyon, eklersi zot doutans e partaz zot lopinyon. Msye Morel i donn sif bann lespes plant andemik ki annan isi. Nou annan nou 1532 lespes laplant. Dan sa 1532, 720 i natif. Ler nou dir natif, sa vedir en keksoz ki ganny trouve Sesel natirelman, personn pa'n anmenn li, toultan in la. Sa lot 812 lespes se bann lespes ki'n ganny entrodwir, ki'n ganny anmennen Sesel. Prezan, dan sa 720 natif, nou annan bann ki nou dir ki andemik, i annan 137. E andemik, savedir en laplant ki ganny trouve pe pouse natirelman Sesel e inikman Sesel. Prezan sa lot parti natif ki nou annan 583 bann lespes endizenn. E li osi, i bann lespes ki pouse natirelman Sesel, me i osi ganny trouve natirelman dan serten lezot pei. Kirater kot Mize Listwar Natirel Sesel, Bertil Bell, i dir ki sa aktivite i form parti zot seri aktivite pour lazournen mize ki zot in selebre mwan pase. Letan nou gete mize, nou selebre International Museum Day, ki annan en bout ladan ki koz lo sustainability. E se pour sa rezon ki nou, nou'n pran sa topik prezerv nou plant andemik ki relye en pe avek nou tenm pour International Museum Day. Nou'n spesifikman rod bann zanfan P6 primer e osi bann zanfan segonder pour vin asiste sa sinpozyonm ozordi. Nou servi bokou zanfan pour partaz en pe nou bann mesaz awareness, ki letan zanfan i sorti bann aktivite koumsa, zot kapab dir zot paran e partaz li en pti pe pli meyer dan lakominote. Mize Listwar Natirel Sesel i swete ki manm piblik i pran zot responsabilite e ede zot osi prezerv bann plant andemik Sesel. Lotorite Lapes Sesel, SFA, pe travay pour fer zot bann lagreman lapes avek bann pei e lakonpannyen pli transparan. Dan lepase, bann kontra lapes ti enkli en non-disclosure agreement ki ti anpes SFA pour partaz lenformasyon lo bann kontra, me SFA i angaze pour fer zot kontra vin pli transparan aprezan, e zot in fini konmans fer sa travay. Sa linisyativ vin atraver travay ki SFA i fer avek Fisheries Transparency Initiative, FTI, pour fer sekter lapes Sesel pli transparan. Pour lemoman, lenformasyon ki aksesib pour manm piblik lo bann kontra lapes i en pe limite. Sa i akoz bann lagreman dan lepase ti enkli en non-disclosure agreement ki ti anpes SFA pour partaz detay sa bann lagreman. Me la, avek travay ki SFA pe fer pour vin pli transparan, zot in konmans negosyasyon pour tir bann bout konfidansyalite. Rapor FTI 2021 i montre ki SFA in fini konmans fer sa sanzman avek de lagreman avek Taiwan, ki la i aksesib lo zot website. Sa rapor i osi montre bann statistik lo ki kantite larzan i ganny peye pour lapes. Dan rapor FTI 2021, statistik i montre ki i annan 38 bato ki flot paviyon Linyon Eropeen, me zot pey apepre 2.4 fwa plis ki sa 177 bato ki travay anba lezot paviyon. Bato EU i pey plis akoz i annan diferan konponan dan sa license fee. I annan trwa konponan esansyelman. I annan en konponan ki pour lotorizasyon sa bann bato vin lapes. Dan lakor, i pour 40 bato, ki vedir ki par inite, sa bann bato i pey bokou plis. Epi i annan sa ki apel sa Sectoral Support Fund, ki pour itilize pour ed sa sekter, ki 2.8 milyon ero par an. Li osi, si ou diviz li par nonm bato ki la, i fer li bokou pli elve. Epi, i annan sa pti component pour environmental support la, ki bann bato i peye baze lo zot gross tonnage. Donk, wi, bann bato EU i pey bokou plis. SFA pe kontinyelman travay pour renegosye bann lakor pour asire ki anmenn plis benefis posib pour Sesel. Anfen, tou sa bann zafer, toultan nou pe renegosye, ou konnen. Par egzanp, nou donn serten lavantaz bann bato ki annan, ki bat paviyon Seselwa. Nou donn lavantaz bato, par egzanp, bato Morisyen, akoz i en lakor resiprok. Nou bato i lapes Moris, e bato Morisyen i lapes Sesel. Epi i annan sa ki nou apel bann private agreements ki nou pou get ladan e nou pou met li en pti pe azour, de fer de sort ki zot pey en lisans ki adekwat. Msye Michaud in eksplike akoz zot in vwar li neseser pour tir bann bout konfidansyalite. E mon krwar sa i tre enportan, ou konnen, akoz nou le fer keksoz tre transparan. Nou le ki tou bann akor, piblik i kapab ganny akse. E avan, i vre bann akor EU, ou ti kapab ganny akse lo zot web page, et cetera. Me i pa ti tro fasil pour piblik konnen koman ganny sa akse. Me la, an se moman, i byen kler, tou bann akor i fasilman disponib. E avan nou ti annan bann akor ek bann konpanyi Taiwan ki ti annan en kloz konfidansyalite dan sa akor, e donk nou pa ti kapab pibliy ou fer sa rapor vin piblik. La, nou'n ensiste ki tou sa bann rapor, tou bann akor i piblik. Tou bann dokiman ki annan pour fer avek lapes, enkli bann lagreman ant Sesel e Linyon Eropeen, osi byen ki rapor FITI, i aksesib lo website SFA pour tou dimoun. Vis Prezidan Ahmed Afif ek Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, pou reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal demen. Dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, pou demann Vis Prezidan akfer gouvernman Sesel in vwar li neseser pour negosye sa senk Cadillac Escalade bulletproof ki'n arive dan pei 3 zour pase. Minis Rangasamy, li, pou reponn kestyon lo bann size ki annan pour fer avek son minister, pou osi annan trwa mosyon lo progranm travay pour demen ek apredmen. Lanbasad Sinwa isi in prezant kado e ofer konsiltasyon medikal pour nanryen bann zanfan kot Vilaz Prezidan. Sa ti atraver proze Warm Children's Hearts pour mark Lazournen Nasyonal bann Zanfan. Dan en seremoni kot Vilaz Prezidan, sharze dafer Lanbasad Sinwa isi, Mo Jianfeng, ti prezant sa donasyon avek Premyer Dam Linda Ramkalawan. Warm Children's Hearts i en linisyativ Premyer Dam Sinwa, Peng Liyuan, e lorganizasyon African First Ladies for Development. Sa donasyon ek konsiltasyon medikal pou osi fer dan lezot fwaye. Biro Lotorite Licensing Providence in sorti kot batiman Greenhouse e bouz kot batiman Leve Debrouye Providence. Sa lotorite ti fer sa sanzman semenn pase e son sef egzekitiv, Ronnie Anta, i dir ki zot in fer sa desizyon akoz zot nepli pe partaz sa lofis avek SRC, alor zot in bezwen bouze pour koup kou zot depans. Apartir mid-Me 2023, nou ti fer lanons konmkwa ki SLA pou bouz son lofis Providence from Green Corner to Leve Debrouye. Sa ti vin apre nou ti'n, enn nou bann stratezi pour fer bann realokasyon ki Providence i zis form parti enn bann komansman dan nou bann realokasyon ki nou pe fer. I annan Providence, Praslin, La Digue osi, tousala pou annan bann realokasyon ki pou vin avek. Providence, li nou'n bezwen al en pe pli vit avek, akoz an 2022, SRC ki ti osi pe share menm lofis avek nou, ti pe partaz en pe zot bann resours. Dan sa sans ki ti fer ki zot ti pe osi kolekte tou nou bann reveni e pe asiste nou dan en fason vreman kritik. Be an vi ki SRC ti bezwen bouze, nou'n war nou faced with quite a bit of issues, dan lesans ki prezan nou bezwen fer sir ki nou osi nou kapab, enn, afford cashier, nou annan bann kou ki nou bezwen pe incur nou menm. E nou'n war li neseser pour nou bouz dan en landrwa en pe pli pti ki pou asiste nou avek en pe savings lo kote rent. Nou'n war ki nou'n ganny nou, la an se moman ler nou'n bouze, nou'n fer nou en savings apepre 285 000 roupi, ki comprise plus of the rent, akoz nou'n kapab redwir sa rent ki nou ti pe peye par senk fwa. E zis par fer sa, in fer nou kapab aktyelman prezan pran sa resours pour servi pour kontinyen donn sa servis ki nou pe donnen, sa cashier. At the same time, pour asiste avek sa bann lezot realokasyon ki nou anvi fer. Vwala, bilten i terminen. Mersi pour latansyon e bonswar.